Не чэмпіянат, не заліковае першынство, проста масавае спаборніцтва па спартыўным арыентаванні, навагодняя гульня. Такую вандроўку на прыроду са спартыўнай складаючай арганізаваў Брэсцкі абласны цэнтр турызму і краязнаўства для ўсіх жадаючых перад навагоднімі святамі. Жадаючых набралося звыш 130 чалавек розных узростаў. Давно начал заниматься, еще в 90-х годах, вот и до сих пор занимаюсь, увлекаюсь лично сам и увлекаю за собой своих детей, воспитанников. Вот поэтому именно сегодня здесь. Мне предложил учитель географии. Это было еще в четвертом классе. Ну, как бы заинтересовалась, потому что много свободного времени. Я решила, почему бы и нет. Много как бы было бы побед. Я решила, мне это интересно. Студенческие годы, это еще 90-е годы, начало. И оно со мной по жизни идет. Очень много лет я занимался с детьми, выигрывали мы, ездили на разные соревнования, выигрывали много где. Позитив, хорошее настроение, здоровье, ну, стимул следить за собой и идти дальше. Спаборніцтвы па спартыўным арыентаванні «Навагодняя гульня» праводзяцца ўжо ў 16 раз. Калі ўмовы надвор'я адпавядаюць каляндарным і ёсць снег, абавязкова лепіцца снежная баба і вакол яе водзяцца карагоды. На гэты раз быў касцёр. Па умовах жа спаборніцтва удзельнікам неабходна было шукаць 12 кантрольных пікетаў і зрабіць гэта за гадзіну. У каго лепшы час, той і перамог. Але, як падалося, галоўнае была не перамога, а баўленне вольнага часу ў асяроддзі адзінадумцаў. И этот вид спорта поддержит очень много. И мамы, папы, взрослые, дети. Вот, чтобы, ну, я считаю, это как, чтобы дети не сидели возле своих компьютеров, возле своих там гаджетов, телефонов. А в лесу это приятно провести время, приятно повидаться с друзьями, приятно провести, значит, встретить Новый год и пожелать всем друг другу удачи в наступающем Новом году. Былі і прызы пераможцам ад абласнога ўпраўлення фізічнай культуры, спорту і турызму. Юрый Печур, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».